Niin, tere hommikust, morjens sõbrad. Ma ei otsi kuulsust ega au, aga ma loodan, et nende lühikeste video vaimulike mõtetega sa saad oma päeva hästi alustada ja väikse inspiratsiooni ja miks mitte ka väikse hariduse killu endale kaasa võtta sellesse päeva. Väike sõõm kohvi. Ma alati või kunagi ei jõua seda hästi tühjaks juua. Aga Matteuse evangeeliumis on Jeesuse kuldsed sõnad. 7. peatükis 12. salmis ütleb niimoodi, et sellepärast kõik, mida te tahate, et inimesed teile teevad, tehke ka neile, sest see on käsuõpetus ja profetid. Ma olen jälle kõigepealt sellist sõna nagu kõik. Siin ei ole mõeldud ainult vaimulikud asjad või ilmsed asjad, vaid see seaduspärasus kehtib kõige suhtes. Negatiivse suhtes, positiivse suhtes ja nendes valdkonnades kõige asjade suhtes, mida sa võid välja mõelda. Aga huvitav asi, mida ma tahan välja tuua, sinu jaoks lomikul on see, et tahtmine ei too elus seda, mida sa tahad. Kala huvitavaks on nii. Ma olen lugenud või kuulnud raamatutest tahtejõud, will power. Ja me vahest kommenteerime kellegi tahtejõud, ütleme, et sul on suur tahtejõud. Vau, imetlen see. Aga Jeesus ütles siin, sellepärast, mida te tahate. Okei, see on midagi, mida sa tahad. Aga ta ütleb, et see, et sul on tahe, see, et sul on tohutu, pulbitsev, keevaline, agressiivne soov, sul on, sa tahad, tõeliselt tahad seda. Nii nagu vahest mõne kohta öeldakse näiteks ka lauatennises, kui ei võitle piisavalt, et siis öeldakse, et noh, see teine tahtis võitu rohkem. Aga siin ei öelda, et see tahe on piisav. Ta ütleb niimoodi, et kõik, mida te tahate, et inimesed teile teevad, tehke ka neile. Mis ütleb meile seda, et elu premeerib tegutsejaid, mitte lihtsalt neid, kes tahavad. Kõik tahavad head elu. Kõik tahavad paremaid suhteid, tugevamad finants, nagu tagapõhja, mille najal seista vastu keerulistele aegadele. Kõik tahavad omale õnne, kõik tahavad head meest, head naist, hästi kasvatunud lapsi. Kõik tahavad, et nende käsi hästi käiks, et nad elaksid pikaealisteks, nad oleksid terved. Me tahame maailma rahu, me tahame, et meie linna käsi käiks hästi, me tahame, et meil oleks suured kogudused, me tahame, et meie äri õitseks. Me kõik tahame seda. Aga ta ütlen, et see tahtmine toodab seda, et lihtsalt, et sellel suksel hingelisel või sellel tahtel on selline hingeline, võimas, magneetiline jõud, mis lihtsalt hakkab tõmbama asju sinu suunas. Muidugi teatud vaimulikud kurud räägivad sellest, et sa visualiseerid ja kujutad ette, kuidas see sulle tuleb. Et siis see lihtsalt tulebki sulle. Eriti rahasuhtes on hästi palju suksid visualiseerimisi. Ja inglise keeles on need affirmations, et sa lihtsalt kuidagi kinnitad endale asju. Aga Jeesus õpetas, see ei ole see viis, kuidas asjad tegelikult sulle juhtuvad. Okei, tahe on asja algus, aga sa pead oma tahte panema tegudesse. Elu premeerib tegutsejaid, mitte kavatsejaid. Hästi palju on inimesi, kes kavatsevad asju, mina kaasa arvatud. Ja kuna ma kavatsen teha seda head, kavatsen kümnist ära maksta, kavatsen öelda midagi head, kavatsen minna ja andeks paluda kellegi käest, siis mul on sõgu tunne, et ma oleks nagu peaaegu selle ära teinud. Ja ma juba luban endale ennast enda suhtes hästi tunda. Aga kavatsus, unistamine, plaan midagi teha, ei ole veel asja tegemine. Nii et ütle, asjad, mis tegelikult sulle juhtuvad, on see, mida sa tegudesse paned. Tahte jõud, seda näeb ainult tegudesse. Nii et
Meil tuleb panna oma unistused tegudesse. Ja Efeslastele 6. peatükk ja 8. salm on sarnase mõttega kirjakoht, mis ütleb niimoodi, et teadas, et issand selle hea, mis keegi on teinud. Ta ütles siin, et teadas, et selle hea, mis keegi on kavatsenud, mis keegi on tahtnud, ei? Mis keegi on teinud, tasub iga ühele. Need elu, sõbrad, premeerib tegutsejad. Meil ei ole piiblis apostlite kavatsuste raamatut. Meil on tegutsemisraamat. Kui sa tahad, et sinu elu muutus, kui sa tahad, et maailm muutus, kui sa tahad, et see jumalik printsiip täituks, siis tuleb sul tugev tahe sellele juurde liita ka vägevad teod. Ja need toovad tulemust.